បាទជម្រាបសួរជម្រាបសួរនេះគឺជានេតិឡាយវាជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុខុនតាហើយជេមសុកចុកសេមធ្វើនៅវេលាព្រឹកម៉ោង 9:20 នាទីព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទនៅភូមិភាកខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវនឹងថ្ងៃទី17ខែមិថុនាឆ្នាំ2019 ជំរាបសួរលោកអ្នកប្រុសស្រីកូនក្មួយជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់រាប់អានបាទដូចសពមួយដងខ្ញុំមិនមានរឿងអីជាធំដុំទេណាគ្រាន់តែធ្វើ show អត្ថាធិប្បាយពីនេះពីនោះនៅក្នុងរយៈ live show កន្លងមក 2ដងខ្ញុំបានអត្ថាធិប្បាយអំពីលោកខាងលិចហើយនិងលោកខាងកើត ពីបាស់ចាំមលោកហើយនឹងបោពីលោកនិយាយអំពីការកើតនៅអារ្យធម៌ក្នុងលោកខាងកើតខាងអាស៊ីយើងតែដល់ទៅឥឡូវនេះចម្រើនជឿនលឿននៅក្នុងបាស់ចាំមលោកពួកបាស់ចាំប្រទេសក៏ចម្រើនជឿនលឿនខ្ញុំអត្ថាធិប្បាយជម្រាបពីលើករួចមកហើយអំពីរឿង រឿងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់គូសបញ្ជាក់ខ្លះថែមទៀតគឺសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះខាងបាស់ចាំមលោកបានឈានទៅដល់សេចក្តីចម្រើនដល់អនេកកបកាហើយអ្វីដែលធ្វើឲ្យបាស់ចាំមលោកមានព្រៀបមានព្រៀបមមតំ ជាងជនអាស៊ីគឺមកពីគេមានក្បួនទីមួយគឺគេមានក្បួនដែលអាស៊ីយើងមានក្បួនដែរប៉ុន្តែក្បួនយើងចាស់គេមានក្បួនថ្មីបន្តមកទៀតណាគេមានអ្នកប្រាជ្ញណាដែលចេះដឹងបកធ្លុះច្រើនជាងអាស៊ីយើងណាអាស៊ីយើងមានអ្នកប្រាជ្ញ តែมันបានបកធ្លុះណាខ្មែរសម័យខ្ញុំគេហៅថាអ្នកប្រាជ្ញបកធ្លុះមានន័យថាអ្នកប្រាជ្ញមានប្រាជ្ញាពន្ធរាយបែកមេឃបែកធាងបែកសាខាចេះដឹងហ្នឹងចំណុចមួយអ្វីដែលគេមានប្រៀបជាងខាងបាស់ចឹមលោកហ្នឹងមានប្រៀបជាងគឺដោយសារគេឈានឆ្ងាយជាងយើងអាណៃកបកា ហើយបន្តមកទៀតគឺគេមានក្បួនហើយក្បួនគេថ្មីបន្តមកទៀតគឺគេតែងតែពង្រីកក្បួនគេតែងតែសិក្សាស្វែងយល់ពីក្បួនហើយកែក្បួននឹងជាញឹកញយនៅក្នុងសម័យកាលដែលបាស់ចឹមមលោកនឹងជឿនលឿនបាស់ចឹមមលោកនឹងបានឆ្លងកាត់ ណាបានឆ្លងកាត់បដិវត្តបានឆ្លងកាត់បដិវត្តដែលខ្ញុំអាចកំណត់បានថាឆ្លងកាត់បដិវត្តបួនដងបាទបដិវត្តទីមួយដែលបាស់ចាំមលោកឆ្លងកាត់គឺបដិវត្តផ្នែកខាងទស្សនវិជ្ជាណាគេបានឆ្លងកាត់បដិវត្តផ្នែកទស្សនវិជ្ជាដែលទស្សនវិជ្ជាគេនឹង គេទំលាយបានរកឃើញនៅជើងមេឃនៅជើងមុងនៅព្រំដែននៃការគិតរបស់គេទូលាយជាងមុននឹងគេបានធ្វើបដិវត្តផ្នែកខាងទស្សនវិជ្ជាហើយបន្តមកទៀតគេបានធ្វើបដិវត្តวิทยาศาสตร์นะตั้งปีเกอัดชื่อตั้งปีเกปึ้งเปะទៅលើบรมบราณគេទំលាយរកឃើញខាងวิทยาศาสตร์ហើយបន្ទាប់មកទី3គេបានធ្វើបដិវត្តមួយទៀតដែលគេបានជោគជ័យគឺបដិវត្តសង្គម social revolution គេបានធ្វើបដិវត្តហ្នឹងទី3ហើយទី4គេបានធ្វើបដិវត្តមួយទៀត
គេបានធ្វើបដិវត្តន៍មួយទៀតគឺគេបានធ្វើបដិវត្តន៍ឧស្សាហកម្ម ណា the industrial revolution អញ្ចឹងការដែលគេធ្វើបដិវត្តន៍បាន 4 ដងហ្នឹង វាជំរុញឲ្យបាស់ចាំលោកហ្នឹងពូកែមែនតែន ណា ពូកែមែនតែន អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំលើកយកមកជម្រាបលោកអ្នកគឺចង់ឲ្យឆ្លោះបញ្ចាំង ណា ហើយឲ្យយល់ពីស្ថានភាពនិងស្ថានភាពរបស់អាស៊ី ណាស់ស្ថានភាពនិងស្ថានភាពរបស់អាស៊ីយើង បើសិនណាជាជនអាស៊ីនឹងចង់ពូកែ ចង់បែកបញ្ញាពន្ធរាយ ដូចជនអឺរ៉ុបនិងជនបាស់ចាំប្រទេសនានា វាទាល់តែយើងនឹងបកធ្លុះ ភាសាសម័យខ្ញុំគេហៅបកធ្លុះ គឺ យើងបែកបញ្ញា ហើយកន្លឹះនៃការបែកបញ្ញានឹង បើតាមខ្ញុំសង្ស័យ តាមខ្ញុំសង្ស័យណា ខ្ញុំមិនហ៊ានអះអាង 100% ទេ ខ្ញុំមិនហ៊ានអះអាង 100% ទេ ទោះបីមានអ្នកប្រាជ្ញគេចាញ់ទស្សនៈមកមែន ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនហ៊ានអះអាង 100% ទេ ខ្ញុំប្រើពាក្យថា តាមខ្ញុំសង្ស័យ តាមខ្ញុំសង្ស័យ គឺគេបកធ្លុះ ដោយសារគេរៀបសង្គមគេ ឲ្យមាន ណា នៅការចេះដឹងច្រើន តាក់ទងនឹងសិទ្ធិសេរីភាព ណា មិនបានខ្ញុំប្រយ័ត្នប្រយែងក្នុងការប្រើពាក្យហ្នឹង ពីព្រោះ ពាក្យថាសិទ្ធិសេរីភាពនេះ បើឲ្យមនុស្សដែលអត់មានការចេះដឹងអត់មានការទទួលខុសត្រូវមនុស្សហ្នឹងអនុវត្តទៅអត់បានផលទេអ្វីដែលបាស់ចាំមលោកគេឆ្លងកាត់ណាគឺគេបានបំពន់គេបានធ្វើការអភិវឌ្ឍ ដល់មនុស្សនៅក្នុងសង្គមគេហ្នឹងឲ្យចេះដឹងខាងផ្នែកសិទ្ធិសេរីភាពជាការពិតណាសិទ្ធិសេរីភាពវាមកស្រាច់មកកុំច្រឡំណាសិទ្ធិសេរីភាពមិនមែនមនុស្សយើងបង្កើតទេគឺវាមកជាធម្មជាតិមកវាចាប់បដិសន្ធិមកប៉ុន្តែទាល់តែមនុស្សហ្នឹងចេះប្រើវាដោយការទទួលខុសត្រូវ អញ្ចឹងសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងសង្គមបាស់ចាំប្រទេសពួកបាស់ចាំមលោកប្រហែលជាមកពីគេមានសិទ្ធិសេរីភាពហ្នឹងហើយបានជាបញ្ញាគេបកធ្លុះណាអាហ្នឹងខ្ញុំគាត់សង្ស័យទេទោះបីអ្នកប្រាជ្ញបានធ្វើអតិសនាមអ្នកប្រាជ្ញបាននិយាយអញ្ចឹងមែនប៉ុន្តែខ្ញុំសុំនិយាយប្រាប់ថាត្រឹមតែសង្ស័យចាំខ្ញុំជំរាប សិទ្ធិសេរីភាពនិង innovation សិទ្ធិសេរីភាពនិងវណ្ណកម្មគំនិតខ្ញុំចង់លើករឿងមួយមកនិយាយអំពីវណ្ណកម្មវិទ្យាសាស្ត្រកំណកកកើតដំបងសហភាពសូវៀតមាន ក្រុមហ៊ុនធ្វើផលិតយន្តហោះ5សប្តាហ៍ថ្ងៃនៅសល់តែ2ទេនៅសល់តែស៊ីខ្វាយ1និងមិចក្រុមហ៊ុនផលិតយន្តហោះនៅក្នុងអតីតសហភាពសូវៀតបីបានរលាយបាត់ហើយណាបាទបានរលាយបាត់ចាំខ្ញុំជម្រាប នៅក្នុងសម័យកាលនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមសហភាពសូវៀតយន្តហោះនិយាយតែយន្តហោះមិចចុះបងប្អូនដែរឮយន្តហោះដែលខ្មែរហៅថាអាមិចអាមិចណាយន្តហោះមិចតាំងពីមិច17តាំងពីណាលហូតដល់21លហូតដល់20ប្រមាណលហូតដល់ឥឡូវហ្នឹងមិច
lang đọt bà mang đài group chùm non này nên nghe ca rồi bỏ dồn họ mệt văn là cam ọt sợi đồ đi hình trang hai bàn chìa trong bình chọc này sẵn kìm tự chạy dồn họ đã phần lịch đòi cơm hôn mệt chặt tục tham miên bởi sức tập hiệp ăn chiêng dồn họ Amerikan nâng tì hò mùi. Ở tì hò mùi tiết cư dồn hò. Rốt bò cọng hôn mùi tiết cư xịt khỏi. Đại sọp ngay nâng chìa dồn hò chấm bán đại bay là bán phụ SU. Mình đang đón lệch bà màn hay để khi nhau mình chạm mê. Tại tôi bay chìa giang na cả đôi dồn hò chìm nôn tì pram trong cao rồi bò rú xì. Còn nơi ta miên côn nập hiệp kháng bà giúp ăn chiêng dân hoa hàm rịch. Tôi bây khám phẳng phần lít bà na còn nơi ta ăn chiêng. Mòm bì ấy. Mòm bì ca nơi không ở tay tạ xã phiếp sử viết. Văn là căm. Nâng ca chùm ra nơi bà chạy cả với chìa chôn khắp bộ. Rô bò sử viết. Đã ọc toàn ảm rịch tử vinh. Nơi phêl đã xã phiếp sổ viết bàn bó chùm hiên môn ảm rịch. Cảm ơn sông kriêm lúc lực tìm phí ảm sổ viết. Cái rừng lọp sổ viết là anh ta lơ lùm hòa cả. Chùm ra anh chiêng ảm rịch. Cứ tháp này ra chích khi nhóm đinh ai tranh mà nó tiệt ai sẽ đạp khiêm nhưng cho ai chụp đây nè nhé khiêm cho ai chụp nhưng đinh ai tranh ở miền bạc nhưng mình cũng phải nơi không sử máy giả phép sử viết cá bóc bùi phần này việc chia xa lươn chiêng ảm rịch tại ti bằng pháp trang ảm rịch đau xa ấy. Kế bàn ruột khơi mù là hẹt đôi tỏ tờ. Mình mên bộ rô xì nâng bộ bà chê chôn nâng không giả phép sổ viết nâng là nguồn chiêng ảm rịch tế. Vì sạc có nẹ prạch rô bò ả tay tạ giả phép sổ viết bù kè chiêng ảm rịch ngay nè. Cho hai đôi mà đách bàn chia bù kè chẳng tới chia phần lịch dồn hoa phần lịch xây xây nâng hả trang nhà mà rịch tử vinh mù là hai đại kỳ rộng khơi cứ sật thị xe rây phiệp hả mù là hai đại kỳ rộng khơi cứ sật thị xe rây phiệp cáo phí đám giả hạp hiệp sổ viết miên krom hôn thơ dồn hoa krom hôn phần lịch dồn hoa pram krom hôn nị mùi kẻ hạc bồi rồ chứ nó nâng kẻ hạ bùi rô. Cầm sơn sò, mình men rương tênh nhé. Cứ tệ tôn nâng rương sở rầy phiệp. Cầm hôn phần lịch dồn hoa nâng nông ở tay tạ xã phiệp sổ viết miên pram. Hai, cầm hôn mùi mùi miên miên nì dụ cà than A&D. Prai chìa phía xa khám ai thà nì dụ cà than tự tuôn bằng túc sắc xa xa chìa. Khi em ơi tì hò sổ sẽ đạp. Khi nhóm nơi khăn ông cọng dồn hò mùi. Từ tuôn khó trái kháng sắc xa sài chìa văn nạ cắm dồn hò chùm bằng. Khi nhóm miên cùng nít. À vây cái đó ơi ta là ồ. Khi nhóm hiệp chăm hãy nhóm ơi ta mê cọng khi nhóm. Mê cọng vi sạ cò. Mê cọng vi sạ cò nên kì bình nít mơ ta xóm rốm á nè. Hả? Cái bên chất, cái dốc ta áo mê con vi sạ cò. Mê con vi sạ cò nâng bên chất. Sọc cực. Né? Chùm nái bêl bị sao khăn nông trước đây. Hay nâng chùm nái bị sao nơi khăn nông cài dạ cam. Thơ về hay bị sao về. Lầm môn xóm rôm hay. Dốc ta áo này dốc.
khang krom sat sa sra chieu ne yuk kot su kot su ta samamit chbas ha bae khnyom yok samna nang tae chun kanea kamadika macham tutul bantuk phnaik vichea sa samamit chbas ha na tha anung chok chey ha bae kumnit sra chieu bos khnyom me krom khnyom me kong khnyom នាយកដ្ឋានខ្ញុំជឿថា 100% ផលិតចុះអានោះណាបើសិនណាជាច្បាស់ 100% ហើយសំណើវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងទៅដល់ការផលិតបើផលិតទៅវាជួបប្រទេសនឹងបញ្ហាដែលគេមិនរំពឹងទុកគេអត់ចាប់ខ្ញុំដាក់គុកទេឬក៏ចាប់ខ្ញុំបាញ់ចោលទេមេក្រុមខ្ញុំក៏អត់ធ្លាក់បនសាក់ដែរមេកងខ្ញុំក៏អត់ធ្លាក់បនសាក់ដែរនាយកដ្ឋានខ្ញុំក៏អត់ធ្លាក់បនសាក់ដែរយ៉ាងច្រើន យើងសិតធ្វើការសិក្សាបន្តទៅទៀតទោះដែលមានចំពោះអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគឺអត់ល្បីឬក៏ល្បីតែនៅក្នុងសង្គមកុម្មុយនីសង្គមសូសៀលីសង្គមផ្ដាច់ការកាលណាធ្វើអីទៅវាមានកើតហេតុឡើងដោយឥតព្រៀងទុកនឹងតែងមានគេចោទថា ញុះញង់មានកំណត់ក្បត់បកក្បត់ជាតិឬក៏ចង់ធ្វើវិធងសនាវិឆេទកម្មបំផ្លិចបំផ្លាញការចោទប្រកាន់នឹងអង្គការបកជឿអញ្ចឹងកិច្ចការដែលអាចជួបនឹងបរាជ័យវាអាចគេយកខ្ញុំទៅបាញ់ចោលមេក្រុមខ្ញុំគេយកទៅបាញ់ចោលឬក៏មេកងខ្ញុំជាប់គុកឬក៏នាយកដ្ឋានកម្មាភិបាលត្រូវ ដកពីតំណែងអញ្ចឹងនៅក្នុងសង្គមកុម្មុយនីមិនងាយកិច្ចការស្រាវជ្រាវផលិតនឹងមិនងាយឈានទៅដល់អង្គការបកទេពីព្រោះកម្មាភិបាលមួយមួយខ្លាចធ្លាក់បន់យល់ទេបងប្អូនបងប្អូនចំណាំមើលចុះសពថ្ងៃនេះណាមិនបាច់និយាយច្រើនទេគ្រាន់តែនិយាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា មានមន្ត្រីដែលប្រកបទៅដោយគំនិតល្អល្អច្រើនណាស់នៅក្នុងជួររាជការតែអត់ហ៊ានជូនយោបល់ហ្នឹងទៅកាន់ចៅហ្វាយខ្លួនហើយចៅហ្វាយរបស់ខ្លួនហ្នឹងអត់ហ៊ានជូនយោបល់ហ្នឹងទៅរដ្ឋមន្ត្រីហើយរដ្ឋមន្ត្រីនេះជួនកាលអត់ហ៊ានជូនយោបល់ហ្នឹងទៅនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេ ពេលប្រខ្លាចយោបល់នឹងវាបរាជ័យវាធ្លាក់បន់មិនបាច់និយាយឯងក្រុមសង្គមយើងឯងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសពថ្ងៃអត់មានអ្នកណាហ៊ានជំរាបលោកហ៊ុនសែនការពិតមួយចំនួនអត់មានអ្នកណាជំរាបទេអត់មានអ្នកណាហ៊ានជូនយោបល់នឹងឯងខ្លាចធ្វើទៅបរាជ័យឬក៏ធ្វើទៅត្រូវគេវាយពីមុខពីក្រោយដួល នៅសហភាពសូវៀតសម័យនោះគឺអញ្ចឹងវិស្វករខាងអាកាសចរវិទ្យាណា aviation engineer design យន្តហោះថ្មី design ម៉ាស៊ីនថ្មីដាក់ពាក្យទៅមេក្រុមសួរថាមិត្តឯងច្បាស់ណាឧទាហរណ៍ថាអង្គការបកឲ្យខ្ញុំពិសោធន៍ 20 ដង
Tại nơi không vị trí xác năng khi ông xóm vị sao. Khi ông xóm thư vị sao. Giang tích sai sắp tới học sắp đoàn. Mê cọng khi ông tha. Ông cả bác ọt miên. Cầm vị thi ai. Mệt anh vị sao đó có năng nghe. Ba mệt anh vị sao. Mà phây đoàn. Nó. Hai bà ra chơi. Cùng nít. Và nó cầm mệt anh ọt lại không đoàn. ខ្ញុំបាននេះខ្ញុំអត់អាចយកទៅជូនសមមិត្តមេកងបាននេះសមមិត្តមេកងគាត់ថាណែមិត្តមេក្រុមគ្រុំមិត្តឯងណាកម្មវិធីពិសោធន៍សត្វតលឺសូតប្រាជ័យខែនេះអត់មានចាញ់អីដែលជ័យជំនះសម្រាប់បាក់ទេអញ្ចឹងខែក្រោយបើសិនណាជានៅតែអត់មានកំណត់ថ្មីឲ្យបាក់ខ្ញុំដកមិត្តឯងហើយ អញ្ចឹងមេក្រុមខ្ញុំមកប្រាប់ខ្ញុំថាសកុនសមមិត្តឯងត្រូវតែចាញ់គំនិតថ្មីប៉ុន្តែគំនិតថ្មីនេះត្រូវតែមានជ័យជំនះអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ហ៊ានយកវណ្ណកម្មថ្មីអត់ហ៊ានយកinnovative idea ថ្មីយកមក submit ឲ្យមេក្រុមខ្ញុំទេខ្ញុំអត់ហ៊ានទេខ្ញុំយកតែរបស់រៀងចាស់ចាស់ហ្នឹងអាណាដែលខ្ញុំ ចូលចិត្តអាគំនិតណាដែលមានមូលដ្ឋានហើយយកទៅឲ្យមេកងមេកងសួរទៀតថាអ្នកប្រញ្ញាណាសមមិត្តខ្ញុំតើឡើងទៅអង្គការបៈថ្នាក់នាយកដ្ឋានតើបរាជ័យហ្នឹងងាប់ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងដោយសារការខ្លាចដោយសារការបារម្ភអាគំនិតវណ្ណកម្មនឹងវាតឿពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំមនុស្សចេះតែតឿទៅតឿទៅតឿទៅតឿទៅណា ដោយកសលប៉ែនិយាយចឹងកម្មាភិបាលទទួលបន្ទុកខាងរៀបចំកិច្ចចរចារវាងកឹមចុងអ៊ុនជាមួយប្រធានាធិបតីអាមេរិកដូណាល់ជេត្រាំក្រន្តែការចរចានឹងមិនដំណើរការទៅមុខកឹមចុងអ៊ុនក៏យកកម្មាភិបាលក៏យកបាញ់ចោលបាត់ណាអញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយអត់ណាណាអត់ អត់មានអាហានទេតលតែអង្គការបច្ចាប់ដាក់នៅសហភាពសូវៀតណាក្រុមហ៊ុនផលិតយន្តហោះទាំង5ហ្នឹងវាទឿទៅទឿទៅទឿទៅលាយអស់3នៅសល់តែមិចហើយនៅសិកខ្វៃណាហើយសពថ្ងៃនេះសំបីតែសហភាពសូវៀតបានរលំទៅប៉ុន្តែលោកប្រធានាធិបតីវ្លាឌីមៀពូទីននឹងគាត់កាន់អំណាចដាច់ការ អញ្ចឹងអាក្រុមហ៊ុនធ្វើយន្តហោះហ្នឹងទោះបីវាខំប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏វាអត់ហ៊ានយកគំនិតណាដែលប្លែកអស់ចាចេញមកទេខ្លាចបាត់បង់អំណាចខ្លាចធ្លាក់តំណែងខ្លាចលែងទៅជាវិស្វករល្បីអញ្ចឹងធ្វើអីប្រយ័ត្នបារម្ភខ្លាចបាត់បង់តំណែងខ្លាចខូចប្រយោជន៍ព្រោះអត់ហ៊ានទេ ទោះសិតតែគេចាប់ដាក់គុកណាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទៅអាការស្វែងរកនៅបច្ចេកវិទ្យាជាន់ខ្ពស់ហ្នឹងវាតឿវាយឺតវាតឿតលដូចខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹងណានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមានអ្នកមានកំណត់ល្អមានឆន្ទៈខ្ពស់ណាហ៊ានបដូរផ្ដាច់ធ្វើកិច្ចការតែអត់ហ៊ាន ជំរាបសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែននេះណាអត់ហ៊ាននេះអត់ហ៊ានជំរាបទេណាហើយមិនបាច់និយាយច្រើនទេគ្រាន់តែក្រុមប្របេថោកហ្នឹងដែលអត់ទាន់មានអំណាចផងគ្រាន់តែជាក្រុមនយោបាយក៏ពេកកប៉ុកអ្នកដែលមានគំនិតល្អសម្រាប់ការជោគជ័យរបស់នយោបាយប្រឆាំងហ្នឹងនិយាយទៅប្របេថោកស្ដាប់អត់ឮទេ ណាណាងាយយន់2 មិនិតទៀតខ្ញុំដេញឯងឲ្យមើលខ្ញុំទុកឯង2 មិនិតទៀតខ្ញុំប្លុកឯងចោលឲ្យមើលណាឯងអត់មានធ្វើអីខ្ញុំបានទេតែខ្ញុំប្លុកឯងបានអូខេខ្ញុំឲ្យឯងពិសោធន៍មើលណាឯងសរសេរជេរខ្ញុំរះតាមប្រាវទេណាណាពួកអាមានម្ដាយឈាមនៅរុកឯងនេះអញដៀលទាំងពូជទៀត
Mau bị mai ấy và cá đại máu chiêm về cọ bàn chuyện thôm chạy mòn chẳng anh ấy cứ pu công tháo mà đại ở miền pu vậy ba mà đại và đại là oai mình cá mòn chẳng này hai mươi con anh ấy ở miền Nam mùi chẳng này ok chẳng ngại vốn anh blog ai chào đó mùi à. Ok anh tiệt mời anh tiệt anh tiệt hả Ờ, mà rê xe anh blog ai chào mùi à, anh tiết nhé nhé Wolf head anh blog ai chào anh tiết mà chanh mà anh tiết mình thấm được blog ai chào đây anh miên pê anh từ lúc ai chanh bị cái lại anh tiết mơ miên thế miền à nở ruộng na tiệt đấy nhá mà anh blog ai chào khi ông mình chăm bạch tới khăn sợ bài thế phần là khi ông tục về ở việc sạp lưu sâu khi ông nhá việc sạp việc tranh chật việc thư ách dương bàn thế anh đang chẳng à. Ok dương bà tỏ tới tiệt về khi mình hướng ấy đây về màu khan dương ấy khi ông này dây bị bề mặt đam bày เอาไปลือ200บล็อกไปเจ้าฉันในขนมวิทยาศาสตร์ตัวแต่วิศวกรวิทยาศาสตร์นั้นเมียนเสียเพียบนะเนาะเนียงเนียงยัยแต่ปั้นนั้นก็ขยมบล็อกไอเจ้าได้จะให้ขมิ้งก็ได้ไอ้กรมขวอลนะบล็อกอันเนียงเนียงหนึ่งเจ้าติดเมื่อเมียนอาณาเมาติดไงเนี่ยมีนสัตย์เทียจิตรามบล็อกปูอันรู้ไอเจ้าเมื่ออานาจักเมงอันเนี้ยประดาอุขยมกับขยมบล็อกเจ้าได้นะบายมันสนับได้จังนะสวยละฉันในขนมวิทยาศาสตร์ก็โดเชียมกวิเชียดตีดตีมานะกายสี่ยืนน่ะตามกับเป็ดก่อนยีปันนั่งกับขยมบล็อกเจ้าได้ไงคลาขยมมีนสัตย์เทียปูยังบล็อกติดเมียนซาเลยฉันในขนมวิเชียร์ซะนะก็โดยนะในขนมวิเชียร์ซะนะไม่น่าบองยานั่นก็บล็อกจอลบัดไอ้นะในขนมวิเชียร์ซะก็โดยมุกวิเชียร์เซ็งๆคือปัญญาใบเมเทียงปนเรียเวตัวแต่เอาอิสระเพียบพัดดอลเสรีเพียบตัวแต่พัดดอลเสรีเพียบนะยื่นมือเตะมันบัดมือเลยนะช่างไงเด้ยื่นมือแต่ขนมปรีเจนาจักกัมพูชีนะขยมในเย่นี่ขยมตายแต่จมเรียบถ้าขยมจังในเย่สถาปนาขยมจังนี่ยัยสถาปนานะประเทศกัมพูชายืนสอบไงนี่เมียนแต่เนี่ยอืออาเมียนแต่เนี่ยไฮอามันแมนเมียนในทายืนอดเมียนเหมือนเมียนกำเนิดรอเด้ตายอดเห็นอดเห็นเด้อดเห็นนะบ่าโดยเฉพาะการอัดเฮนมองไปไอ้บ้านอัดเฮนไปพูดอัดเมียนเสรีเพียบสมัยยุคโลกธาตุในเย่เมาโลกจังสตับพองแต่อัดเฮนอัดเฮนในเย่เนี่ยไปพูดไอ้ไปพูดเนี่ยเนี่ยในจงเวงโลกมันได้เพื่อเลยเป็นนี่อาในเย่เต้เนี่ยในจงเวงโลกทั้งในเย่ตรังแต่ดอกเปรี้ยนอกะเนี่ยในจงเวงโลกท่าเมียนอกะอาหนึ่งไปเจาะไปโจลสุดได้บ้านนะนะนะอาไปเจาะไปโจลสุดได้บ้านไปเจาะไปโจลสุดได้ดำใบมูลปากดำใบบันเท้าดำใบหนึ่งปะเดซายกำหนดนั่งอัดเอาสุดได้โลกไม่เต้ให้ในโยบายวอสันได้มาจะนู่น
để tranh tới là chôn cáo mà sẩn tung chẳng tới kế bằng cá crop crop ốp bay tầng ơ đam bay nâng chỉ miệng sẩn đại tha thưa mình cả nhóm luôn anh coi rob mơn cả lâu bị sọc mày ắt hiền lực chmu ắt hiền lực bánh hà nâng màu dây ở chòm chòm này xong bay tại nhóm nâng coi rob mơn cả lâu bị bắt cam chia hay ắt miên tự tuôn phao với giáo ấy kìa có nhóm ắt hiền nhóm ắt hiền lực chmu bạn nhà ha nó ngồi chom chom rồi vậy rồi thằng ngày khi ông coi snap bạn nhà ha hay khi ông tăng trung na bong bồn khi ông ăn miên từ khoai khoai những riêng cái chế pol khi ông đại khi ông lobby Ratthaphiban Campuchia khi ông test sản vì chỉ miễn khi ông ắt chưa có ba lấy bỏ tay khi ông tăng trung nè đây là vay ở vay cao nên không phải tay cam chia vì ắt xong nên cao hết có về cao bong pha ôn và hai chị ắt vô ban khi ông dây mình chấm nè xong bây giờ này dây chấm nên dây mình chấm đây đi tay khi ông tăng trung nè របស់ខ្លះកើតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអត់ត្រូវកើតអញ្ចឹងទេមិនមែនជាគំនិតរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេមិនមែនគំនិតរបស់លោកហ៊ុនសែនទេណាតែជានាវាមួយដែលណាសំណាងទុក2មនុស្សចាំឲ្យខ្ញុំប្លុកឯងឲ្យមើលឯងទៅបង្កើតឈ្មោះ1000ទៀតបាទក៏ខ្ញុំប្លុកឯងដែរโอเคสำนักนะตกไอพีมนุษย์จะไอจบสั่นนะโอเคจังลงยุรันเตยคนแสนอับจังจังไงนะลูกยุรันเตยคนแสนจังบานเหมือนไตรได้ประเสริฐเพียบจังบานกาอันวัดนั่นโยบายออยบานอ๋อแต่តែកន្លែងមួយចំនួនច្រើនគឺអត់ទៅមុខអត់ទៅមុខទេអត់ទៅមុខទេតោះអញ្ចឹងទៅបញ្ហាវាចេះឡើងណាបញ្ហាវាកើនឡើងណាសំណាងឮសូឮសូអញ្ចឹងប្លុកចោលមួយសិនអូកុំនិយាយថាសក្ដិសគុណនឹងមិនភ្នែកមិនមុតបើខ្ញុំចង់ប្លុកពួកអនុរុឯងទាំងអស់ហ្នឹងឯងកិច្ចមិនរួចទេកុំច្រឡំ Facebook ខ្ញុំបើក24ម៉ោងទោះបីខ្ញុំរវល់ប៉ុណ្ណាដល់ខ្ញុំតាមប្លុកឯងតលបាននឹងប្រាប់ពួកអនុរុឯងឲ្យដឹងតែខ្ជិលទេថ្ងៃណាមានសធាប្លុកចោល410ចឹងទៅអញ្ចឹងអាវណ្ណកម្មអាគំនិតល្អដែលវាលំបាករកណាស់ណាសំបីតនៅសេតវិមានសពថ្ងៃណាលោកប្រធានាធិបតីជេត្រាំឃើញមន្ត្រីជុំវិញគាត់លាលែងចាញ់ពីតំណែងទេតាំងពីឆ្នាំ2016បោះឆ្នោតហើយគាត់ឡើងធ្វើប្រធានបដីដឹងគាត់ប្រើមនុស្សអស់ប្រមាណណាណាគាត់ប្រើប្រាស់មនុស្សអស់ច្រើនណាហើយមិនមែនមនុស្សដែលគាត់ដេញចោលហើយនឹងមនុស្សដែលគាត់បង្ខំឲ្យលាលែងចេញពីតំណែងហ្នឹងអាក្រក់ទេណាមានមួយចំនួនមនុស្សហ្នឹងខំប្រឹងធ្វើការល្អណាស់ជុំវិញប្រធានបដីត្រាំតែប្រធានបដីត្រាំ
quạt bạc khom kê ở kê lia lên chèn bị tầm này bị pru lát tập hồ này càng nghe chèn máu quạt vô thà kê thực học để tam bít kê ập bàn thực học đấy kê thư đôi chia kalyan đôi chia kalyan khan về niềng nâng nâu du chương kê mê thử ví niềng nâng châu thư ca bẩm ra sẽ tạm vì miên tăng bì miên bắt đây lô đó bắt đây ở từng bắt đây tiết tìm phát niên nâng lia lên chanh bì tầm này khách đau nè cách ca nơi xa vì miên khách đau đôi ấy dần khởi nhé nâng sọc sẽ rây phong nè hay nghĩa từ mưu bà tê cầm chìa dần nè khi ông ọt chanh chú mùi bì bố tì mùi thở ca bìa môn trầy lộ miền rốt mình trái khá là ổ nha, không bằng thư ca nha. Bạn ta miền rốt mình trái khá là. Bạn bằng cách nơi bà chìa bà dập hiếp, áo dùm đạch, dụ rốt mình trái mơ khơi nha, kì là ổ. Ta kì ọt là ổ đi. Kì thư đàm bây bà đuôn khá nha tụi mình cho màu. Công dễ á, đó là bà nâng. Hai lộ hôn sáng còn mơ mình ổn đi. Còn mơ mình ổn đi. Còn mơ mình ổn đi. Ní cứ chỉ rương lộ bạc khăn ông rọt tập bào. Chẳng nghĩa tới rương văn này cam vinh. Văn này cam chẳng. Ca rô khơi cũng nít mấy mình nghe chanh màu đi. Có khlạc. Bị đám khi ông rích con rê chả rọt thải bào. Khi ông đôi chơi mình sợ tăng trung nè. Đôi chơi mình sợ tăng trung nè. Nên là tăng bị lục hôn sáng gọt hai chung mô khi ông mau. Sạp tật khi ông lo bi rọt hai phị báo khi ông tăng trung chương môn. Sắp ngay khi ông ọt miên từ bà bạ chất ấy ứng chú lục bà cây ấy tế bọn bọn. Tại khi ông tăng trung chương môn. Hay này dây ọt chanh. Nhi dễ ạch chai nhé. Nhi dễ ạch chai nhé. Dừng kết mứ. Né. Khi ông còn đã pháp phẹ dễ khi ông. Nhưng thắng ông này ông. Bà xanh dịp bọn á. Từng côi cả ấy này vô rộn trái tầm một phây bốn mau nhé. Bọn phẹo bọn này anh thắng ạ. Sọc sở côn thở khai tới chèm nước cuột. Bà từng côi ấy nà mà chân nắm mà khai ấy đi. Tầng côi cả ấy lục hôn sáng nữa nè. Ta mà phê bốn áo ấy, ta chỉ một nước cuột bạc. Bà bốn nhóm gặp mơ mục nhóm gặp thạ. Trong miền này thầm mạnh. Nhưng thầy ơi. Hướng à, viêm đại dương kích thà về ọt trời miền nữa nè. Viêm miền, nơi nóng sọc nóng pinh pinh mọn. Hả? Bán khi ông chăm bưu khi ông. Bưu khi ông còn dây phép nhầm. Còn khi ông miên ở bốc mê bì. Ở bốc mê muối chứ ở bốc mê thái. Ở bốc mê muối bạc hạt. Tái bưu từng bì nâng. Còn thưa tự hiên chứ mùi khi nè. Chẳng còn hai khi nè á. Đó bì cỏi máu. Bốc mê thái nhóm hai bốc mê khi ông hạ bòn. Bố gọt bàn mình nhầm. Pi nẹ nâng sở lãnh chết. Nế. Nẹ đây sở lãnh chết khăn. Ngọp. Chnam chết sập hẻm. Ngọp bạc. Nế. Khám ai có hôm cháu bánh lẹ bà ho. Nơi bông sư ngọp ta. Nơi bông thùm chứ làm bông sư. Nơi bông thùm. Chầm nay bu môi tiết. Bạn tới sắp nơi sọc phén, đòi xa sẽ lãnh chiết bếch để bỏ bóng cái cà chiết chào. Pù khi ông bì nẹ nâng, kào bì ai kỳ rết chân nam hà sập bấy, quạt chanh bì tử hiên chương cơ hò máu, pù muối quạt phư, quạt bẩn lạc cọp khăn mà phư, còn dụt vô khám rạp phù mình. Pù muối quạt thà anh mình thơ đề. Trong cái gọi mà thưa bà lý ế bàn. Bà lý ế bàn bà lý. À bà lý môn sáng ngào. Bà lý nơi khai đó.
quát mà thưa bởi lý. Nó. Chất chia thông. Pi mà nó tiết khi nhóm block anh ai mở. Ok. Chọt cho chú option. Ở tầng dây sẽ ếp đẹp đắt. Block ai chào. Pu khi nhóm mũi gọt plạc gọt khăn gọt mà thưa tế hiên. Khmer. Kroi ai kriệt. Pu mũi tiết. Gọt bọ bong chào. Cái ca rệt ca gọt mà thưa bởi lý bê ôi. Pu để thưa bởi lý bê ôi. Ất ngọp. Sẽ mãi khmai cả hôm đi. Ất ngọp sẽ mãi khmai cả hôm đi. Bán mà ngọp là sọc phèng. Chầm nay pu mũi để giả lãnh chết. Phát gọp khăn mà thơ con dụt bộ khám rạ phù mân. Slap. Nằm. Chết sọc phèng. Pi nẹ nâng tay anh ta nè dây rương nè dô bài cho mũi khỉa. Mũi nè bắt bóng mũi nè bình. Tạm miên phêl mà chụp nè dây rương dô bài. Hãy pu khiếm chú vai quát lôn nông. Cảm ơn quát hai lôn nông quát tha chào vai. Cảm ơn quát hai xâm đạch xe nụ quát tha chào vai thùm. Pu khiếm pu thái á ná. Quát nè dây prap quát tha. Quát prap pu khiếm bà kát quát tha bó ơi bóng. Bạn á. Chú vai chôl quát xâm đạch. Châu con mà bàn dù đi. Chôn cáo tới châu con xin đáy xin đáy lúc cầm buông tại khách nhà là. Hãy khí nè gọt bì nè nó gọt xua khí nè gọt xua thật. Mách bàn xìa chả vãi thông khách nhà là. Chả vãi thông nó cứ xin đáy xìa nữa. Mách bàn chả vãi thông khách nhà. Thập bông ơi. Con tà lúc sau bài nâng sau mình trăng. Bỏ tê. Mình đây thật. Sĩ bài nữa nè. Hộp bài mình bị mình châu mọt đi. Pêl bài nâng kì chôl kôl nâng pêl bài nâng. Chôn kàl tư. Chạ rốc chắc kìl. Xùm đạch nhăl. Lên bài lên tất của mình đây. Hay ở phục mê khi nhóm bà kà nâng gọi tha. Hay cho ai thông lụm chạy kết đi ấy. Ở phục mê khi nhóm thay gọi tha. Bọn ơi. Bà kà kết bà nà gọi đôi. Mà nút. Sốp. Giang. Tại vô, lúc miên mà hai say, lướt lên tại nẹ mà nên mình ít mùi đi. Tại mình say rung khan lúc, kẻ ai bình năng rung khan lúc miên chục. À mà xong, ai bác bia à chạ rốt, à xong bón xạ, à xong bón xạ. Hai, rốt mình trái đây là bay tầng pram. Nên không phải chơi nà chạy cầm chơi xa máy nâng á. Mình sơn xa, mình bài nốt. Lục tệ phôn gọi sạp tầng. Mình bài nốt. Mình sơn xán. Mình nhắc chù lông. Mình luôn nấu. Nó. Hai mùi tiết nhóm chè tập lịch. Chè tập lịch chú mùa gọt nó gọt cru. Gọt chuyện này dụa rộn trái. Phlịch mùa gọt. Chết là phlịch tạch mùa mùi nâng. Lột xoay tế. Pram nè. Nè nè dô bái đài kì chất tục thạch chú ăn khắp bùa nâng nông. Phải chìa nà chạ cầm chìa xùm ái nâng. Nà ưng hong sạp. Xong o con. Chết là phlịch lục cú ưng hong sạp. Pram nè nâng. Pai nốt sơn sàn nhập chữ lông luôn nol. Ưng hong sạp. Ất miếng này chênh hình mê cục đi. Chênh hình mà nước tiếp đi. Kì dốt một thứ cách. Ôi thư phụ mục rốt. Sở máy cao ấy nâng. Kì ní đi. Ất ấy in tâm ấy nâng sất. Kì Ất chặt tục tham mà nước. Kì Ất chặt tục ấy. Nẹp để kì chặt tục cùng phu nữa cứ. Pai nốt. Sơn sán. Nhật chù lóng. Luân nấu. Hai nâng ưng hồng sạp. Pram nẹ. Sở máy xin đại. Ở bốc mê khi nhóm gọt là dây bạp bọn thầy gọt. Bọn thầy nó cứ mê bạc gạt khi nhóm. Ở bốc mê khi nhóm nó gọt mê thầy gọt bà đầy mình nhóm. Có thật bọn ơi. Chú vai thông sao y mình bênh mọt đi. Bạc bêl khlát tư. Chú vai khi nhóm tự qua lấy nắng lộn bùng khi nhá lọt qua lắm bán đi. Nó. Nó.
Smai young be has a bay mouth chuts up nunga. Gone chung there. Alone and look, you're on day on side loom and cang when I don't chung day. Eh? One time look got chuck a parliament take there. Eh? Look got chuck a parliament take there. Eh? Jing I get moon. Can that run dry tomb banana? Ooh, chuck about that. Chuck about that. Ba. Hai công dễ bẹp nhóm tháng bà chưa cấp ba anh chăng mấy cô lộn vô đoàn trái gọi mình chọc bị tầm này mà anh ngưỡng xên nha xua chán thở kết toát chăng khiêm chóng thì dễ em bị cạch cá viên lộn bạc nè hai bà tế cả là ọt miên à còn rất sợ đấy phép hai nâng ra chả nạ xùm bôn nha nha นะกำรัดสไรเพียบให้นึงราชนะสมปอนนะเอาแต่อัดเมียนกำรัดสไรเพียบนะให้นึงราชนะสมปอนคือลมบากลมบากอึ้งจังกลมนิดนะอึ้งจังกลมนิดกลมนิดได้ละกลมนิดได้ละได้ละอ้อกลมนิดได้ละได้ละมีนไปยาว มันควักเต้นในขนมปฏิกรรมเจียมันควักเต้นในขนมปฏิอัตเต้ปนตายปิบะนะขนมกาปฏิภูอำนาจนะปิบะนะขนมกาปฏิภูอำนาจจังให้รัฐบาลนั่งมันเงยสรวเลยยังสไฟยลอย่างนั้นนะโดยในคางประเบยเท้าสอบไงอ่ะมันเคยชั่วเนี่ยใบตักใบใด หายนั่งอัดกันนายพ่อเนี่ยมันจังเขย่งกันมันลอบีเรชกามันลอบีรัฐาภิบาลกัมพูชีเขย่งโดยเฉยใส่ตั้งถุงไงอะไรมันก็ยิ้มเมื่อได้ตั้งแต่ถุงไงเนี่ยเรื่องกับปั๊กกับป๊อกการอัดซ้ำซะอัดซ้ำ อัดซ้ำอัดเถิดการก็การได้จังบรรทัดลมบ่าหายเรื่องลมบ่ามวยได้ยืนกับเลยมือยืนตั้งปิดตาปฏิกรรมปุจิเอามาเผยประจำชนามเจียงอาใบชนามปมใบคายมาเผยไงนั่นนะปีดามขยมปะได้ใส่ยมทั้งทำไมก็หอมเวียนการสอบทำไมแต่ใบชนามใบคายเผยไงตัวใบทางงอบอรอบเรียนเม่นก็ เวียนมันหลุมบ้าไอ้คลั่งขนมกาสดาเนะเวียนมันหลุมบ้าไอ้คลั่งขนมกาสดาประเทศกัมพูชีเลยโอ้อะไรนี่ขยมตัวสกอลท่าประเทศกัมพูชีเยอะเมียนกาหลุมบ้าคลั่งนะขนมกาสดาขนมกาสดาประเทศกัมพูชีนะให้กาหลุมบ้าได้คลั่งจริงๆผมพอดนั่นคือสเตอร์รอมนั่นเอง หายปีดามร้อยขยมจากตกท่าใบชนำผมใบคายมาเพยไงนะเวียนเหมือนบานเพื่อเอาเวียนเหมือนบานผมพลายสเตอร์รอมยืนดอปนังไงแต่แล้วเนี่ยปีมาไงเต็มมาไงขยมสังเกตเคยทางยี่ใบชนำผมใบคายมาเพยไงนี่กลัวการนี่บานเพื่อเอาสเตอร์รอมจนเจ็ดขมายยืนร้องกลัวทั้งวันนะ สับไงดังยืงสมบูรณ์มนุษย์รองครัวเขียวเหม็นท่ามนุษย์ชื่อเลยเขียวมันเห็นในยีท่ามนุษย์ชื่อเขียวจ้องในยีท่ายืงสมบูรณ์มนุษย์รองครัวเหม็นท่าชื่อแต่ชื่อแล้วคังเดียบปั้นบาสันจะเอาเขียวในยีเพซาปิดบอกเขียวคือชื่อโอ้ยให้เวียนมีนาจะงื้อมาย่างเวียนมันเป็นชื่อเตียงตอดมาไพ่บนเมาส์ไงปั้นเวชื่อเปิลขังเวชื่อเปิลเกิดมันใจ หรือก็ไปตัวจะรอยังเคยเนี่ยในขนมสังคมเยอะนะหยาบนะหยาบนะอ่ะเปียบะสบายนั่นก็เรียบรอบมันกรบไปพูดโอ้ยคือเจ็บซึมต่ำพวกเพศสาวอังกฤษเวียนเปียจานเวียน sickness เวียน illness เวียน disease นะเวียนซึมต่ำเพศสาวขมายอดเวียนเปีย
cứ miên bẹ tạm mà giáng người ta chử lục bạ nè lục bạ nè lục bạ chẳng hái ban chuyện nơi không sừng cung không ai dương sọng hái dương bù cài chuyện kia cứ bẩn tổ vì phố mách ban dương bẩn tổ vì phố viên nghi viên nghi ấy vì ấp lục bạ tê nâng bẩn tổ vì ấp lục bạ tê áp bẩn tố áp lầm bạ này được khi nhóm nhưng mà áo khi nhóm này dây về đường bẩn tố nó áp lầm bạ này bạn chia diêm vay nhau làm pi pa nhà ha nè nè vay nhau làm pi pa nhà ha hãy đam bay đốt sai pa nhà ha nên cứ chịu đường lầm bạ pi đám nhóm mình kết thả bay chân nam cùng bay khai phải ngay như vậy đòi phần năng này nè bạn nào lấy này khi nhóm dây tập tam toàn cao để khi nhóm mình kết rít con sát tháp na để chia khi ông tháp đôi chiều mình à buộc bên những khi ông bật tô mình chăng cả na để chia đắc nom đời lâu con san thì ấy khóc khi ông mình tháp đẹp khi ông mình tháp có cá để khi ông này dây tha à cọ nghe bẩm phật nâng này dây tha để chia hôn san à cọ nghe bẩm phật này dây tha lâu con san khó nghe chào mai nghe mình tên tại đọc pel khiom đặt luôn khiom chia nẹt la bi miền tây thả rock sạch đây sạch tháp na oi rechka vĩnh ôi tăng trùng pè đó về tăng trung nước miền miền đây là khi ông kịch chánh như nè khi ông chưa mà nuôi mình đã miền là mà hai chữ ta bắt cho mốc nâng pa nhà hà tại khi ông nước khơi sơn nó bắt tay chiết khi ông nước khơi sơn nó bắt tay chiết sơn nó bắt tay chiết tha áo ai nhai anh chưa mà nuôi mình đã nơi không chuyển não mà nơi chuyển nguồn tạch đại mơ khơi pa nhà hà năng tai khăm ai dưỡng rộp liền nét mơ khơi đại pa nhà hà thạ bad and good hay sọ ngái more bad than good miền này thả cọ chiên là ồ hay cho bà chuyển nguồn ai nhớ mình ngọp tàu hay nơi xoa là chuyển nguồn tàu to bị anh nhung hay cài sắp phẩm buôn chết phẩm buôn chết tầm giang ấy cứ ăn nó bẹt nhá hãy bật chết tại này dây thả bẹt xô thôi phải đọc sẽ hay tranh thế viết đọc sẽ hay ấp chết nhà bò còn vì phố tầm nó sái lục bạ chia ngàn à rương dương này dây thả cọ hay đang là ó nghe vậy bạn đại lục bạ trên cái cứ tầm nó sái nhé chắc á chăng thưa mạch bằng cách ao miên sợi dây phep càng cầm nết ao sợi dây phep tới prà sợi dây phep mà chê kê chê ai chào kê chào ai mình khoác thế khăm ai nó kẻ sóc miên sợi dây phep bên tai chào kê chào ai nè mụ xa à chăng ao sợi dây phep mình bàn đi việc tôi ở tại mà nuôi nâng chết pra sẽ đây phép hay nâng cao tự tôi có trời anh nâng cứ chỉ rương lùm bạc bông phóp đại thư áo mà nuôi không ai dương dồn lắm dương trong bàn sẽ đây phép bàn tay đòi dương bàn sẽ đây phép mắm dương pra viết được áp cao tự trời à lấy dương chỗ đó chùm nội mùi nế Campuchia Crown đàn cầm nát khi nhầm bọn ai như được mùi ai như được có nế chết sở xe nâng là ô hai con tay khuôn ai ban bằng hai nơi phó tăng chạy sở đây thà khuôn ai ọt sko ọt tù sko cả bật tên nạc nạc bọn nạc cầu nạc mùi chăm khi nhầm prap ông bị phó tăng đại khuôn ai nhạc sở xe nâng ọt tù sko cả bật
ọt tụ tụ sọ ca pịt yang mịch bơ tụ tụ sọ ca pịt đạ chmuh pịt prakat đạ rup pịt prakat bâng hai ạt sĩ nhan hay chênh vê cha đuột khñom chêm sọc sọc sakun chứ na yô lê bâun aing khmuy aing ọt tằng hien bâng chênh ạt sĩ nhan khluon aing bâng chênh yobol phong a nưng kư ọt hien tụ tụ sọ ca pịt tê yô lê hay bơ ọt tụ tụ sọ ca pịt tê nưng a à nó dưng từng ọt khné chọp phong nè nè phồn vô nữ cam cam bự chia cầm đàn cầm nát khiếm đặt tập pe nó tới cứ anh em ơi viên mình đai miên anh em ơi na từ từ tua qua cà bứt cà thế khởi nhé phó ta chạy sẽ đai dưng miên pa nhà hay nhé anh em chăng á mới khiếm á khiếm sọc sọc con nè ọt miên khai khai nhé nhớ ọt miên khai khai bỏ ọt miên khai khai nhóm tăng trung nhé nhóm tăng trung nhé nhóm tăng trung tại nhóm ọt thoi đê nhóm mình rìa thoi đê nhóm không răng chùi đó ráp na nhóm miên đằng ham đó nhóm đằng bò rì chà hãy ọt chụp bẹ côn nhóm tê à vậy để khi ông thưa chúng po miệt tập hùng Campuchia, khăm ai từng ở ở miền chụp bẹ côn nhom để, mấy bạn ở chụp bẹ bị po khi ông khăm ai, khi ông chụp bẹ côn miệt tập hùng nâng miền côn lực khi ông, chẳng khi ông song côn miệt tập hùng bằng ôn côn khmuối, bây giờ mất từng ở ở miền để tuồng khi ông để, nè. Mạch hai khi ông thơ đấy khi ông nơi tật phơ bởi bộ hà năng vì chưa obligation vì chưa cả nơi chạm bạch bọc khi ông thơ thơ một nhóm ngọt tập bản năng ấy bản năng khi ông nhóm thơ cả năng nhóm thơ chỉ real person bật bạ nhé bật bạ bạ mình chăng nè à nó cứ chia chấm nói đại dương dương khơi con tay tụ bay dương này dễ dàng nè hả tụ bay dương này dễ dàng nè co dương không từng học nè tự nè co dương không từng học nè tự không tích không chán không từng học nè tự và bùa nè không tự nó chăng chăng à, riêng sự đại phép nó lủng bạn à, ao ý có mình cả, bằng cá có mình bàn về tôi tài riêng, bà sự đại phép nâng cá từ tôi khó trời, lủng bạn á, anh không chăng, chọc hưởng mùi, chọc hưởng mùi, miền riêng chăn đại cát lang, đại khi ông này dây về mình chăng, dễ chăng nhỉ, khi ông tục sân sau ngày khi ông chăm từ bên miền tây nhà ha, từ tới khi ông có thân nom từ, tại bà ao khi ông thổi ca tại tiên sự tháp na, bà sân chị ao khi ông thổi ca tại tiên sự tháp na chăm chăm bé có khi ông ấp dây rồi, buồn dây tới và bắt bò, nghĩa tới tân có bắt bò nghĩa tới tân có bắt bò tu tới có bông nâu và sẽ tập bắt bò rô vị thi ở bắt bò tách làm bay nâng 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 chuối và lấy châu mà đường tiền châu mà đường tiền lúc nè khơi nhai khi ông tài người ta nị giấy ông bí thôn thiên rồi bọc bà tế Campuchia dưỡng thôn thiên rồi bọc bà tế Campuchia dưỡng tì mùi dưỡng miên tất hai nàng đầy nè tì mùi dưỡng miên tất hai nàng đầy sọp thang ai ní thôn thiên tất hai nàng đầy nó cứ cầm bông tại miên bà giáo chùm bố dưỡng nè à vậy, nè à vậy để khi ông xong ông piêu vinh yêu,
ដល់រាជរដ្ឋាភិបាលសុំមេត្តាអនុវត្តឲ្យបានជាប្រយោជន៍ដល់ប្រទេសជាតិគឺការគ្រប់គ្រងបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់លាស់រឿងទិន្នន័យនិងសិទ្ធិជាកម្មសិទ្ធិរបស់ដីហើយនឹងទឹកពីព្រោះដីហើយនឹងទឹកហ្នឹងគឺជាធនធានដ៏សំខាន់ សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងមួយទៀតខ្ញុំក៏បាននិយាយឲ្យអំពីធនធានដែលសម្រាប់កសាងឧស្សាហកម្មទេសចរយើងមានប្រាសាទអត្តប្រាសាទថ្មរាប់ពាន់កន្លែងណាយើងមានទីស្ថានប្រវត្តិសាស្ត្ររាប់រយកន្លែងក្រៅពីទីរមណីយដ្ឋានប្រាសាទបុរាណណាយើងមានវត្តចាស់ นะหนึ่งที่สถานประวัติศาสตร์รอบรอยกันไลน์ตู้แต้มประเทศกัมพูชาเยอะประตอบมาเตี้ยยังมีอาเกียอนานิคมได้ในซอลรอบรอยกันไลน์นะยังก็มีที่ตั้งทอมจีดหล่อๆสำหรับก่อสร้างอุตสาหกรรมเตสจอ ក្រន់តែការចាត់ចែងធនធានដីនឹងទឹកហើយនឹងការកសាងនៅឧស្សាហកម្មទេសចរឲ្យបានមាំមួននឹងប្រសិទ្ធភាពប្រាក់ចំណូលពីប្រភពពីរនឹងអាចដោះស្រាយថវិកាប្រទេសជាតិបានធូរស្បើយណាអាចដោះស្រាយថវិកាប្រទេសជាតិបានធូរស្បើយណា ហើយមិនត្រឹមតែដោះស្រាយថវិកាប្រទេសជាតិបានធូរស្បើយទេបង្កើតការងារឲ្យខ្មែរធ្វើសឹងតែមិនខ្វះហើយជាពិសេសបំផុតគឺឧស្សាហកម្មទេសចរណាឬ ឯកជនអាចនឹងចម្រុងចម្រើនបានច្រើនណាស់តាមរយៈការកសាងនៅឧស្សាហកម្មទេសចរណ៍ប្រទេសកម្ពុជាយើងមានរមណីយដ្ឋានប្រាសាទឥដ្ឋប្រាសាទបុរាណរាប់ពាន់កន្លែង 25 ឆ្នាំមកនេះក្រៅពីរមណីយដ្ឋានអង្គរ The Angkor Complex in Siem Reap កន្លែងដតៃទៀតអត់ទាន់បានកសាងទេហើយរមណីយដ្ឋាននៅអង្គរសៀមរាបក៏កសាងអត់ទាន់ល្អដែររដ្ឋបានចំណូលតិចដែលអត់សមនឹងធនធានទេធនធានទេសចរប្រាសាទបុរាណរបស់ខ្មែរយើង គួរណាស់តែបានចំណូលច្រើនជាងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមួយជា3ជា4ដូច្នេះហើយមិនមែនអ្វីដែលមានហ្នឹងយើងទុកសើសើលុំលុំយកប្រាក់ចំណូលទៀតហើយទុកឲ្យខូចទេចឹងក៏ខ្ញុំសូមអំពាវនាវរាជការដែរ រមណីយដ្ឋានប្រាសាទឥដ្ឋប្រាសាទបុរាណនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណាគួរណាស់តែកសាងឲ្យទៅជាឧស្សាហកម្មទេសចរឲ្យធំមែនទែនឲ្យប្រសិទ្ធភាពប្រាក់ចំណូលរដ្ឋអាចយកបានមួយជា3ជា4ឥឡូវនេះបានតិចណាណាហើយរដ្ឋមិនចាំបាច់ពឹង ជំនួយបរទេសច្រើនហួសហេតុមកជួសជុលប្រាង្គប្រាសាទឥដ្ឋថ្មបុរាណនឹងទេទី1អាចបង្កើនប្រាក់ចំណូលបានជា3ជា4ហើយទុកប្រាក់ចំណូលនឹងប្រមាណ 100% សម្រាប់កសាងនិងជួសជុលទៀតខ្ញុំសុំជូនឧទាហរណ៍ដូចតទៅនៅព្រំដែនកម្ពុជាថៃឡង់
miên bà sát mùi đài ớt là ô tốt là sao khi nhóm tại đây nâng bây bà sát nâng bà sát nâng hai tha bà sát sẽ đọc cọ tăng bì xiêm tăng bì thay rập vô bà sát nâng tử khi nhóm mình chân là dây tùm nọt bà tê thằng bì đấy ná bàn chì khi nhóm mình sơ dây rương tùm nọt tắc đây bà sát nâng lỡ đây khám ai mình đang giang mách ở lỡ nâng lỡ đây xiêm hai mét ban chỉ khi đăng tập tập sàn đăng về nơi đây không ai bị pro cao nhom tới đây nên nó xiêm về mình đài màu tê hai sợi máy cao sợi máy bị chặt bầm buôn co xiêm về ở đài chặt tục đầy nâng đầy bảo vệ đài mà đăng giang mấy sẽ tại đây bảo vệ lại bị vô bạch tử nhá tập sàn nâng ở sa tê bạc bài khi ông tới đây nâng lực đại buông xuống của mọi buộc chặt cứ bà sát sẽ đọc cọ tăng bị thay kỳ dọc tư cao ích nam cao sập bì kỳ chạp đàm riêng chấm à lâu nâng bà sát nâng tư chìa touristic attraction tư chìa cả lãnh đài là kê ách nâng tư thư tê sẽ cho bán hơi kê cái kê chua chôn bà sát nâng sát hay bà sát nâng cứ chìa thmô đuôn sọc bọn bọn ประสาทนั่นคือจประสาทมอดูละเมียนในสมัยขยมแต่ได้หนึ่งประสาทดอกเกาะนั่นไส่งไปแต่ปรางนั่งมือแต่เคยมันเชียบาได้อะไรนั่งสะอาดใจนั่งมวยมวยเตี้ยขยมส่งจมเรียบปีกาปรังไพรบอไทยให้กล้าวเมาเวียบานพอลบอกเกสมบัติน่ะนะไทยเก็บบ้านจำนายเป็นจัดสับฉน้ำเก็บบ้านจำนายเป็นจัดสับฉน้ำให้ขนมหรือยาเป็นจัดสับฉน้ำได้เก็บจำนายเป็นนั่งเก็บบังการเตะเสียจ่อในประสาทนั่งให้จัดสับฉน้ำก่อนมาประสาทนั่งบังการประจำโนลเอาเก็บร้อยฉน้ำเราหดมาเราสับไงเมียนประสาทมวยหายทับพนมรงพนมร้องหรือก็พนมรูงนะจองหาทำให้ก็หาเจ้านะประสาทพนมร้องหรือก็พนมรูงบองพระอ้นเชิญไต่ประสาทนั่งบองพระอ้นเคยปรางประสาทนั่งในเลิกตัวพนมนั่งสะอาดโอ้ยสะอาดบองพระอ้นประสาทนั่งเจียประสาททมอดูเลยบองพระอ้นเปะได้หาทาประสาททมอดูคือเวียอดเคยตรงเตรียประสาเต้กือเจดมทมอแดดดวลไตเจกับโนะได้ให้ไทยเกจู่จุลประสาทนั้งจัดสับฉน้ำขยมเนื้อเมียนรูปประสาทนั้งกาลแดดเนื้อเจทมอดวลให้จัดสับฉน้ำเก่าไอ้เมาเนื้อเปลแดดประสาทนั้งเกศจู่จุลให้ออกจ้าเคยลอยยังลอยกี่ชั่วชั่วกี่ประกาศเตะสิจอหายเราหดด่าเลยนั่งนั่งแต่เกบานลอยนั่งพนมรุ้งไงเตะหอเจาะสไนบอบอนสะดอกเกาะในมวยอันนี้ชมเอาไอ้เตะหอนะแต่สักซามือจ่ะประตูมาเตี้ยพี่ใหม่บองพระโอนนะได้บ้านอันเชิญตื่นเตะสนาประสาทพี่ใหม่ชิบะเชียสดสาถ้าประสาทนั้นสะอาดโอ้สะอาดอัดเตะประสาทนั่งกับทมอดูลได้เปะถัดทมอดูลกู้ประสาทนั่งอัดเมียนรุกเรียงได้ดูลเอาให้เกลือกทำไมได้ให้ลอยเออไม่ลอยบองปอนดังเด้กลายปีใส่ตะเกียบผลิตกรรมธรรมดาให้นั่งกะเสกกรรมจังประเทศไทยล้องเกมีนโกลใส่แต่ไก่เกปีทุ่มเชียงเกลเล็กมวยประตัวปีกะเสกกรรมอะไรนั่งผลิตกรรมธรรมดาคือเตสจออาตีปีคือเชียอุสาคือเชียอุสากรรมใส่แต่ไก่
đại kệ ắt đại hai về đây tại kệ đặt mua hái hay nẹt sắc xa sai từ cái tay đặt đằng kệ hai tha usa cam play pet sex industry nó sọc xiêm á chia cả ta GDP à bọn phổn bẩn dễ chia phía xa kềm phía xa sầm phăng cứ chia cả ta sai từ cách nhá men sấy khâu nó sọc sấy pesha nó sọc xiêm nó men hướng tàu chứ nè cứ chia cả ta GDP à hai men chia domestic industry đây nè kề miền tăng domestic kề miền tăng international miền này tha kề miền chia ủ xa cam phơi phết tây nông bờ tây nâng ủ xa cam phơi phết trên cả bờ tây công ma yên nè xiêm kề tật chắc nghe sex industry nè people anh nông về chia việc chia phật lịch để cam ô sa cam bản toa pi tourist bản tết thái lan miền bờ sát bờ rán cầu buôn rồi bờ sát đại chia bờ sát cái này khi nhóm bị đam lại nước sọc bị khi nhóm tay tay sạch xa bị thái lan cái miền bờ sát bờ rán cầu buôn rồi bờ sát ក្រោម 400 ប្រាសាទបើរាប់ទាំងកន្លែងកាត់ថ្មហើយនឹងស្រះបុរាណខ្មែរប្រហែលជា 460 ទៅ 470 កន្លែងបូកទាំងប្រាសាទទាំងអីគេរកលុយបានណាស់ហើយសពថ្ងៃនេះណា 100% ในปรางปราสาทខ្មែររួមទាំងកន្លែងកាត់ថ្មគាត់នៅកន្លែងកាត់ថ្មធ្វើថ្មប្រាសាទខ្មែរហ្នឹងណាក៏គេបើកធ្វើទូរីសបានដែរហើយបន្ទាប់មកទៀតស្រះបុរាណខ្មែរស្រះដែលគោកទឹកហើយបែកបាក់ហ្នឹងគេកោះហើយគេជីកថ្មគេរៀបសារថ្មីហើយគេចាក់បេតុងនៅខាងក្រោមហើយគេខួងឲ្យជ្រៅហើយអាកន្លែងណាដែលអត់មានទឹក kể đã từ vô kể đã bung tiếp tắc kể cọc kể bà châu tắc máu kể đâm chuốc đâm ấy hay kể thưa chia cái lái tê sẽ cho kể dọc lôi rọp rồi liên kể miên romani than cô nè nơi sọc kế về crown pram rồi bà này dây pi bà sát về crown buôn rồi bà này dây tầng cái lái cắt mô tầng sra cha cha sra bồ ran bọc mai về crown pram rồi chúng ăn gì cả hỏi kì hổ lôi chán à hay mà rôi phía rôi tu tăng và tê thay kì chua chua lo hai miên khám ai khá mà prap khi ông ta hết đại dương mình chua chua lắm vì pro dương chăng tục tích tập hiệp đàm khi ông sao sang tập thê phao miên nẹ mà prap khi ông ta James học ai ọt vô lê đại hai đại kì mình chua chua và sát khám ai nữa kì tục ở miền rụp hiệp đàm bị pro tê sẽ chó kì chôl chất rụp hiệp đàm khi ông chong sao ở thư lê phàm nẹ này dây nữa ngay kì kết thật khi ông chào tại kê tê để ọt dồn bà sát cao na dường ọt chùa chôl bà sát về chê ta khôi tơ bọn phong đăng nghe về chê ta khôi tơ hai mách ban bà sát đang về khôi tí mùi bà sát nâng về miền đàm chơ chạ rư hay bà dương mình cắt rư chơ nâng chảnh tệ rư chơ đã bị chạ lơ thmo bà sát nâng viên nâng thơ ai bà sát nâng a lùm thmo a lùm a nâng mùi ná công chả lắm tha rụt riêng rư chơ nâng về chùi ấy bà dương chong tục rư chơ nâng xa mẹp tù rì mơ dương tục cho bàn tay dương trời chết chua chốn tục rư chơ nắng chia này mất rụt mình ao chơ nắng đọc bạc và xa tè nắng mùi mùi tiết cao na dương ọt chà prê dạy xa
Additional drainage. ឧទាហរណ៍តាមអញ្ចឹងប្រាសាទតាមជញ្ជាំងឥដ្ឋតាមជញ្ជាំងធ្មតាមកោបុរៈមួយមួយតាមកន្លែងមួយមួយតាមតារេសមួយមួយបើយើងមិនជីកវាហើយយើងប្រកបលូទេទឹកភ្លៀងវាធ្លាក់មកវាធ្វើឲ្យប្រាសាទហ្នឹងខូចអូស្រះឬបារាយបើយើងទុកចោលអញ្ចឹង ណាវារីងទៅរីងទៅហើយយើងមិនឆាប់ស្ដារវាវានឹងរីងតលតអស់វាខូចតែសនីយភាពផងវាខូចបារាយផងបើបារាយនឹងធំទឹកស្រកក៏ដោយទឹកឡើងក៏ដោយយើងត្រូវដឹងណាបន្ទាប់មកទៀតយើងត្រូវចាក់ស៊ីម៉ង់ណាស្រះបុរាណដូចនៀកពន់អីជាដើមមិនទុកចោលអញ្ចឹងទេ ណាមិនទុកចោលអញ្ចឹងទេបើយើងចង់ឲ្យខែវស្សាទឹកពេញក៏ពេញចុះប៉ុន្តែយើងត្រូវស្ដារយើងត្រូវបាញ់ថ្នាំសម្លាប់ស្មៅវល់ស្មៅអីឲ្យស្អាតហើយយើងមានពេលយើងត្រូវគោះអាដុំថ្មហ្នឹងមកយើងត្រូវរៀបដាក់ស៊ីម៉ង់ទឹកវិញណាហើយយើងគិតមើលថាតើនៀកពាន់គួរគោកឬគួរទឹកយើងគិត មិនគាត់ឲ្យយើងទៅបងទឹកដាក់បារាយដែលគោកមួយហៀងហៀងទេយើងត្រូវស្ដារបារាយហ្នឹងស្ដារមួយចំណែកម្ដងមួយចំណែកម្ដងហើយផ្លូវទេសនាអង្គរទេសនាប្រាសាទបុរាណវាតលទៅកំឲ្យទេសចររាប់រយរាប់ពាន់អ្នកហ្នឹងយកដីភក់ដែលជាប់នឹងស្បែកជើងហ្នឹងឡើងទៅលើថ្មប្រាសាទ កាត់បន្ថយអាកម្រងនឹងដើម្បីឲ្យប្រាសាទនឹងវានៅបានយូរសំបីតាវិលយន្តហោះគេណាគេមិនសង់ចិត្តផងពីព្រោះយន្តហោះឡើងចុះទៅវាធ្វើឲ្យថ្មប្រាសាទនឹងកើអញ្ចឹងការណារចនាទៅប្រាសាទនឹងវានៅបានយូរយើងក៏រកលុយបានតកូនតចៅសម្រាប់ប្រទេសយើងអានឹងមួយទៀត ក្រៅពីឆ្កាព្រៃឆ្កាហើយហើយវាទាល់តែដាំស្មៅវាទាល់តែដាំផ្កាវាទាល់តែដាំដើមឈើត្រូវហើយការងារច្រើនប៉ុន្តែការងារនឹងបានលុយ The more you put into that works you make more money អាឆ្កាព្រៃនេះឆ្កាស្អាតមនុស្សមើលរត់ច្រើនបន្តទៀតខ្ញុំអត់តន់និយាយអស់ស្មៅដាំសារថ្មីដាំដើមឈើ ហើយប្រាសាទកន្លែងណាដែលឡើងចុះមានគ្រោះថ្នាក់សូម្បីតែអាស្តាប់នឹងក៏គេត្រូវដាក់ថ្មីដែរគេអត់ឲ្យសឹកថ្មទេណាហើយបន្ទាប់មកទៀតប្រាសាទទេសចរចូលមើលកុំឲ្យ ស្បែកជើងទេសចរហ្នឹងទៅធ្វើឲ្យប្រាសាទខូចបន្តមកទៀតទេសចរកាលណាទៅមើលប្រាសាទដឹងស៊ីលុយស្អីទេខ្ញុំប្រាប់ទៅក្នុងទូរីសទាំងអស់ដំបូងទូរីសវាមានពីរក្រុមអាមួយគេហៅថា international tourist អាមួយទៀតគេហៅថាdomestic tourist គឺខ្មែរយើងទៅមើលប្រាសាទ International tourist គឺពួកបរទេសគេទៅមើលប្រាសាទទោះបីខ្មែរទូរីសនឹងមិនទាន់ដឹងក៏ដោយយូរយូរទៅក៏ដឹងដូចគ្នាខ្ញុំប្រាប់ថាទីទេសចរដែលសំខាន់ជាងគេស៊ីលុយជាងគេគឺកន្លែងជួអាចជួនោមស្អាតចម្លើយគឺបង្គន់ខ្ញុំប្រាប់ណាបង្គន់ស្អាត បងគុនស្អាតបងគុនងាយប្រើប្រាស់ទេសចរចូលចិត្តណាស់កន្លែងណាក៏ដោយហើយអាស៊ីយើងមិនមែនថាតែខ្មែរទេកន្លែងណាដូចកន្លែងណាដែរ
miền tâm lọp mùi thôi chứ nia than cái đó cái lây na cái đó lực lên dần tha kia ai hứa bà quân nó cứ ăn mòn khi ông phải tới xong bây giờ phụ chân về mà nơi gầm rích á thôi chứ nia than chân bà quân ở đây xa thế bố à xa chân nó về ở đây miền mong ta lì tê thưa bà quân xa bà quân viết bà mình chế chạp xoay tế chú ạch chú nôm mình bàn và bạn chú ạch chú nôm này bắn tay về ọt dốn lệ nhóm phải ăn á hang tùm ninh cả đôi hang à ha cả đôi ti tăng tê sẽ cho cả đôi áo ta cả lại chú ạch chú nôm xa mình du đi chùm nôn mình nuôi cả đời này khi ông chóng xu à xa ai on về miền bà con xa tế về miền bà con xa mẹp mà nước chú át chú nôm xa tế bà về miền xa át mà nước đá hợp xa nâng ngài châu chật đá hợp xa nâng nhóm phép hướng bà con nâng cứ niên bọ niên bao dạ ôm mà ha cru xa nâng nâng nông mạ kê tính á mình xây miền marketing na đại kê bằng hiến vì bà quân nè bà nà bà quân nè ngà vì thư ôi mà nước tư đó lại nâng chẳng bà quân nè xùm khăn tí tê sẽ chó nơi khăn ông tí tê sẽ chó dương công rộng bưng kê chạy tạ tư dương thư bà quân ở xa nè thư bà quân ở xa tí cả lại na cả đó ơi tại dương miên bà con ở cái chú chú nôm xa cái chỗ chặt tao á mình chẳng là rôm này giật than này ấy ăn năng tự miên bà con nói xa nhá khi ông này dây vì mình ọt tầm mặt ông đi mình thay toàn là thay toàn bà sát khám ai rò bòn cả lại nâng nè sắp ngay và dương che thằng coi vô lối ngày nào mới xa đang đua đó hai dương dương pân lơ bò là tê đại kỵ đạ con tra mà chua chua lên anh không dương pân bàn tay dương thử nè dương thử tại miên thạ vị ca đầm bay nè nè dương thử miên thạ vị ca đầm bay phu ơi bà xa đang miên bây giờ hay cana miên bà sát ở tiên hoa đời sọt ngày tí tê sẽ chó dương ạ này nhát ôi mà nụ lụa rồi bỏ hà nụ xa vỉ mình tha tê ôi lụa ta bàn tay trời co sang nè trời co sang cần lại lụa vật thọ hà nụ xa vỉ rồi bỏ management of the complex การีบจำเอาสะอาดเพศเจ้าก่อนจังเลยเมียนโตเมียนไอ้ลวกแม่นปัตย์ไตรเมียนนะ a refreshment catering system that's สะอาดเมียนเมียนต๊อกอัดเมียนไอ้ไอ้มนุษย์โชว์ไอ้ยำไอ้เอาสะอาดในกระบายนั่งนะคือเอาไว้เอาไว้นั่งหลบบ่อนั่งอย่างดักต้นเต้คือเตียงตัวริมาบานลอยเด้อบองปอนตั้งเจยมือสอบไทยกรุ๊ปประสาทขมายบุญรอยเชียงนึงแต่ก็ไล่หน้าเกโรเลยอ่ะเกโรเลยบ้านในบ้านนะมันจังเรื่องเตสิจอนั่งประเทศกัมพูชาเยอะอารมณ์ประจันโนบานชราอันโยมาดะโยมาดะทวิการอดให้อาบังการเงียบอ่ะเธอขย่มบานบังฮันจมน้อยมวยมาพยายามชนะไหมมันแมนออเต้สิเพอร์แม่กับเต่งโกขย่มติงบานโยมเอาตกเนปันอะไรใต้เวอออเต๋อเธอบานแต่ปันนั่งนี่เต๋อเธออัดฉันให้อัดสะอาดเจียงนั่ง
But thought my tit good night card at I'm a rich court. Though twer, jinet, and jay room go brap kidding. But take camp jay young, rich card, the tool and took hang taste jaw. Hiding net the tool and took hang taste jaw, like no Roman eight hand. That card, though come chat chow like, ah, I'm a rich court, then jay room, I guess that me. Khyom khoeng thlei mo dol Facebook ay manush kuot sot hai ba khmae jeung cheh ta oy puok manush kuot nang tae nyei rueng angko rueng ay oy ke srap chang ngai kraoy chkuot tang os khnie hai ot chkuot te borateh puok borateh ke teing saphau an thram trou ke te meul ke kran na srap hai ke saoy dai chkuot nang ke chkuot khmae thoe oy khmae chkuot os pi puok oy manush kuot nang tae cho nyei na nang a ni Chanin, mid die, not to come be a very nas, I say, chest and ye. Come out, minish good, tiny ye, ruin and go on. On me, eh? Chung, but a child gang, chiming gang, ain't on me, eh? Nah? Ất miên màu này dây rương chút nâng tê. Ất miên nè. Đôi chân này hai. Tí mùi cứ trực bọt sư phư. Tế xa nàng cô tôi. Vuông thông mây ở trăm trời. Tí pi. Nè. Nà cái đó. Côn sát nà để chân. Nôm mà nước tư. Chỉ ai cái chuân tử lên. Bà sát lên ấy. Tính thì phơi an này thầm thử công ao vô mà nước cuột mà dây chẳng mấy ngọt rồi hả hai vị ắt cuột bò tê kia mà mưng cố kia ắt lọp cuột tê cuột tại khmai cái này ai nước cuột ngọt à vì phố miền tại khmai tê đại chưa à riêng cuột ở nằng hả hai à lấy châu đào vọt bò ran vọt bò ran Khi ọt bấn lơ à cha rư gò cha mà nẹ mong côi prap rương đê. Vô tôl ta bà ká sư phơ bò vọt vọt nâng ở trầm trở. Hai rê chá bằng ká. Rê chá miên lôi lô đò chạy nào. Bà sân chịp bò sư phơ mẹ cơ tê bà chăm vọt bò ràn nâng ạ. Đôi ở tiêu hồ nơi bạc đồng bóng miền vọt mũi chmô vọt xùm rộng khăn ông. Sắp tháng ngày kết phứ bè vệ hệ thầm mây à. Bè vệ hệ chắc nâng dù chân nằm à. Nó miền là dụ cao chân nằm dù chân nằm. Tại bè vệ hệ nâng tê chết tới ở lốm à. Khi ông skoal vọt xùm rộng khăn ông skoal đôi bạc đầy. Bạn tê chết bè vệ hệ chắc nâng à. Nâng à lùm. À lùm. Kế có phẩm mô vô tự đọt chào. Bởi hiếp chá nâng. Vì tôi ta rịt chá lúc đầy tớ. Hai bậc cá bởi hiếp chá nâng chia đồng bọn bà vọt tớ xa. Hai ai xa la ra chả ná. Ai mô ha vị chia lây vị chá xa lập bạc. Tớ sắc xa. Hai rịt chá đã thạ vị cá. Ai chua chul. Bà vị hìa vọt xùm rộng khăn ông nâng. Hai. Khai bắt đồng bông nâng. Nè dụ cả than kháng tê xì cho nâng. Bà cá đồng bông nâng chôl khăn cắp. Riệp chăm. Đàm bay bằng cá bạ chùm nôl. Bạ chùm nôl. Bà man phê rối chùi tờ vọt xùm rộng khăn ông. Bà man phê rối. Đàm bay bằng cá. Bạn chẳng nấu ở khách. Né. Hai nâng vào màn phía rồi tục xảy ra bằng to ca thay toàn được tiệt. Nhưng tay tiết. Vọt xảy ra ông khăn ông nâng. Bởi hiện vọt xảy ra ông khăn ông nâng đùa. Hai chạy đây. Bởi kru chạy ạ tì ca. Vọt xảy ra ông khăn ông ớt bốm chạy bởi. Tăng bí xảy máy khi nhóm mà. Là hốt đó là ớt chạy. Tha xảy máy khi nhóm tức phơ ớt chạy thơ tê xảy cho. Sao mấy khi nhóm mới vào ọt miên tê sẽ cho lấy tê sẽ cho thật chồng ngọt mình bốm chả. Sốc chất tục ôi chạy đây nâng, nâng chăng. Chạy đây qua thầm áo không nâng nâng. Lôi của cô, lôi
lôi nâng lửa cốt á, hổ lôi bán. Nâng mùi. Đó, miên vọt. Nâng bạc bó miên vọt. Đôi vọt. Vọt mùi tiệt, vọt sổ phi. Vọt sổ phi. Vọt sổ phi. Vọt vọt cao. Né, sất tờ vọt. Né, đó. Đôi vọt tầm rây xòn. Tây tiết ở lùm à. Né. Hai... À lời nâng ai nẹ na tờ thơ mong nơi chương bà hê tiệt. Trời xâm áp chào ọt miên ọt mà thơ mong nơi chương bà hê nâng tê. Ná? Ná? Bà cát ban nâ. À nông còn nơi bắt đầm bòn. Hay cho nơi cầm bột. Nơi cầm bột à kia à nà nì cùm. À kia à nà nì cùm. Hai miên spain mùi. Đại chỉ spain bà vọt tờ xa hà nà nì cùm. Tây tiết á. Tập bà hẹn nâng rút spain nâng chào. Ốc trời rút spain nâng chào lê. Bố spain nâng vi... Kà nà kê nì dây khai cà bốt kê thử nức khinh spain nâng. Chẳng spain nâng thử chua chul. Bà sân á chỉ ọt ai lan pra. Xâm rạp mà nốt đà lờ spain nâng. Rết ca rốt lối ban mình tích tế. Hai. Tế xâm bái anh đại thư xâm bái à nà nè cung. Né. Vai chào khá mình tha đây bàn tay. Mà chẳng muốn trở tay. Thư Declaration of Landmark. Cứ rết ca trở bật các tùm bón năng chia. Tùm bón đại ọt vai chào. Chứ muốn nà cái đó. Tính đây nâng. Công vai chào, trời xoắn này giá, sang, à tệ, chua chua là tệ nâng. Bà cát tê xì chô. Né? Ồ, đôi nơi cài, miền niêng mùi bẹp bikini, ngươi, nơi nâng à chú rối cài nâng. Né? Tôi bay rút nâng ớt xa hát cả đôi. Tại thử không thay tôm phù ảnh nông về chứ ảnh nụ xa vỡ rì cài. Đội nợ bắt bóng chẳng spiên đáy rú cháu bắt. Spiên đáy chẳng chìa ảnh nụ xa vỡ rì. Ảnh ông tê sẽ cho nó sát tà xì lôi vậy. Hả? Chẳng dường miền bà sát bồ ràn. Dường miền rô mà nê than. Dường miền vọt chá. Dường miền ạ kia. Ả nà nì cúm. Hả? Dường miền ạ kia ả nà nì cúm. Dương miên ti tăng thoa mà chết chìa bộ vọt ở xa. Dương miên xây xây tiết. Còn tập cả tê xì cho nâng mà đang chìa rô lôi tay nào ọt nè. Ôi lôi nâng lôi chả nà. Nó. Lôi. Mình tích để cả lai nà có miên lôi đây. Nó. Cả lai nà có miên lôi đây. Chẳng bạn hạt sọc không ai dương nâng. Sắp tay chìa sọc đầy miên ổ cả. Nơi ảm rích nhá, ảo ca ổ hay nà bỏ vốn. Khi nhau mới nét tôi là trọt à. Bà mang ngay môn nà bù mạc khi nhau thuộc nơi ảm rích cho mùi khí nha tù sạp mà thả anh phá lơ đi ấy. Nơi ổ ngọp ấy nà sọc ảm rích nó. Vì ổ hảo ca hay. Nó sọc khá máy đi. Các bà đôi giải như tôi cả lại nà có miền bài xí đi. Tại khi nhau về cha. Khi nhau cha trốt trô mai khi nhau khá miền. Nà mùi côn nhóm gò riêng chọp sọp cổ bơ khi nhóm gò khám yên chăng tờ rô xì thơ ca ai tiết tê kháu bì châm chân năng kè bây kè bọc nâng tay. Bố mạ khi nhóm tê phôn mà nâng giảm nà con à chèm ớ à chèm. Hay cho hải nhóm bì chọp căm chọp bì ấy. Côn cháy ư sọp cổ bây. Mau hồi nè mau. Nó. Nó. Thư tà ca part time tơ. Này nó tới của ban này. Tại khi nhóm nâng về. Tích tiết tới vừa tới ca thân năm phép năm ấy có chân. Mau sọc mai. Nhá. Sọc mai cứ chỉ sọc miền ổ ca. Hái ổ ca nâng nè. Vì lãng cho đọc chân năm tới pin đọc chân năm ở đồn. Đọc bán ấy bỏ bọn. Ổ ca nâng vì lãng cho nó.
đọc cho nam nâng đọc bị cho nam ở đòn công túc ai ở cả nâng về ban cả lòng phật tử tăng rèn cá tăng bị chia chuẩn nè tăng rèn cá tăng bị chia chuẩn về pro anh ông sát tên lôi mình sang bờ tây cam bị chia ban để dây pi sừng cung với nha cứ nơi miền ba nhà ta mua cái cứ sừng đập thọp dương cai sừng đập thọp sừng cung tới thưa ao miền pa sóc ao miền sờ vắt tập hiệp can lang tới này dây pi rương rồi lôi sọc mai ơi mai lôi chẳng hạn bạn mình nè đư khi ông thế đó anh cho em xong nó như vậy chẳng mấy về mình mau thà anh cha hai còn phơ luôn và anh nơi tấm đã sai sập ấy nó anh mau anh cạp lôi sọc không ai sùa sang ngon xí sang anh đây sùa nhé ai mình niên pi pi bay nè anh coi cho ba chương ai nữa và nơi xa anh về cha hai và anh mình mau anh trong phép là sọc không ai nữa à lâu nên viêm phong chết năng mê áo thì vô khu các ba là công tật phlương vô ba ấy nam chia tập tay bò cách ấy bạc lan bạc cắt chỉ cốt ở tầm thời à tra phách ná bù à chả ra cho chơi ná công tật chết về hả mong để kìm phong bạc cách chậm chứ nhé bà mình chăm bạc tế công tật chết về tinh tà lan thôm thôm chỉ từ nè à sẽ đặt ong drin nè chết pull ấy chứ không tay chết từ si ở bây giờ đây ở bây giờ hãy kết tờ hồ si thứ ca từ nè hãy bà sân chơi mình chọn nơi chết à chả ra cho bà cắt đăng tí từ nơi tam cho nó bắt đó nè chăng mê chăng prạ nơi sọc khmai nó bà khi nhóm khám ấy không tâu à ôi mình niêng pi bê nẹ mà cho bạch chương ôi mình là mùi tập xa mà mùi cho bạch chạy kê mùi cho bạch cho phun chương mùi thức bài ở xì tiết mùi tiết bạch có bạch lắc ở xì bạch bạch luôn ai nhé vì ọt mình ấy bạch bạch đi ôi ta vô à là tết nâng pra chân hai hướng thông khăn nó cứ có mọi thứ cố đường vô bài mọi na lục thiên này na non thiên tích tiết lục thiên mau ấy ách rồi mình ách đi dây hua còn dây tăng bị sọ còn cái mai lỗ đặt sọ còn so à lấy chú từng sọ tiết tích tiết tập bay đôi khi nhau mà come in đi rồi mình ách đi hãy tự thương này vô bài phải phải ăn cho nam ấy dây khmai ấp cho ba không ai snap ban bàn, không ai dọc mai ta, dây nó còn dây không ai, mình snap, mình còn mình chấp ba ông mà ông ấy dây không ai chấp ba, mình còn dây ba, thả dây nó còn về xăm, nè, về xăm, mà pay pay chứ năm, để thêm vô bài để dọc mai chơi đây xuân và chia được tay, đây thêm niên là vô, ao cái sai ngay chẳng tới, ta tạm bất nhầm chơi dây lên cho thế. Bọn anh đã bắt chàng nâng nè. Vì chàng tới sọc mai chàng tới ngọt đã hay. Vì không biết giờ lãnh chết chiêng nè nâng nông sọc bởi màn đi. Bởi vì giờ lãnh nó bỏ phó vì giờ lãnh bởi lọc lưu. Sọc ngay nên đây mình ban châu lúc không phẳng chạy châu ôi đạch hôn xa anh gọt khăn nâng mong pin chè. Vì nức nùm côm ấy chăng tư. Nè, ọc sọc ấy chăng tư. Thế mình kết ấy tế sắp ngày này nè. Kết ta bọn áo bò được tế nâng đạc. Sầm biết ta lưu hôn xa nó ở hôn xa nó bạc tới. Hai về chỗ tự fix problem. Thế mình giờ lãnh chết ấy tế. Thế mình tế. Hay nơi khẻ ở bên đây nâng ấy. Sắp ngày nè. Công tập ban sẵn sẵn bọt nè. Hà lấy nè sẵn sẵn bọt nè chút luộc nè bay chay tiệt. Chẳng bà thà con khmui công khoa lường nâng. Kết tập bí rô tư. Vẫn bà sân chỉ có ôn khmui ọt rô cơ.
Hay con khôi che đằng coi như vậy. Hơn sai nó lỡ đấy, hơn sai nó lỡ, hơn sai nó sừng cốt mắt lỡ. À, bà phụ à khôi khôi anh, mình phụm thơ ca nghe ấy coi thơ anh chăng ấy. Anh phải hấp tự vô, tự cao sọc buộc tự cái lộp bàn bài bạc. Hả? Cái lộp bàn bài bạc xì. Ai phải tố hả ná? Và anh nơi sọc Amerik nè, Donald Trump về ở đây mà liên ai cho anh phong à. Ngày, bà man ngay nó nhông khá điên điên. Khmer à Trump này nà mà chui ôi thân em rịa đi. À Trump nơi cũng sẽ tạo về miền đây mà chui ấy khiếm. Sao mai à Obama nó về miền đây mà chui ấy khiếm. Né? Chân em bây đặt khao đây xa. Sai được cách việc đua lắm. Anh em mà chui khi không? Nha. Răng chăng à? Anh thả. Mẹ. Chăng sọc mai dưỡng nâng á. Mẹ sống bầu nè. Mẹ sống bầu nè. Hai sọc thằng ai nâng dưỡng kết mớ. Nha. Dưỡng đâm thủ rền. Nhá. Thủ rền của bốt. Dũn về bộ mô tinh. Hai về lụa thủ rền với mà ao dưỡng. Nhá. Mình chăng. À lấy dưỡng đâm thủ rền xiêm về tinh. Hai về lụa thủ rền với mà ao dưỡng. À nâng cái hai thập xa trở lạc. Anh ông hai bà ca chả ron sai tới cách nào. Nhá. Hai à rương dương khát nó mong bì dương lưu sâu kỳ tha tới tam kê. Tại bà dương sắc xa ở chấp mắt bà dương bà dành. Vì mình nghe khát tê. Sọp ngay vì chả lạc, tư chả lạc màu. Nhá. Lớ bọc mai. Nơi khẳng ca dùn bà mô tinh tỏ ọ. Từ mưa tam tôi đây anh ta đặt cho ai về tinh rõ. Hai về lụa bảo vệ màu vinh. Kháng kháng lệch những con chàng này. Đó, kháng lái anh ta tiết kỳ thư phơi thư ếch bán anh. Đà này. Hai nhóm xong phải áp anh nhóm nơi ở mệt sai dập cho nằm á. Tích bầm phót. Bên nhóm chỉ có bảo họ bán chi business class. Anh ấy này dây pra tam trông ọt của họ đây. Nơi sọc ẩm rích, chết sai dập chân nằm. Thơ tùm ná nó mà đại bàn chi. À, business, à cái ấy business khá là đi. Sọc khám ai là cái chi ta business khá là đi. Cái tay sang cái bầu ta ấy, cái chi cái bao hoa, cái chi cái ấy sẽ cái ấy thùm. Mà nữ, mà phây xám sắp hệ rồi, chi sẽ cái ấy thùm. Việc bất hai mình là chi cái ấy tốt. Bạn này khá nhóm nơi sọc ẩm rích sai dập chân nằm. Chí ta à coach class ấy. À cái ấy chứng yết nè. Mình đài mình lôi chí à cái ấy thông nè. Mạch bàn về mình đài mình lôi chí cái ấy thông. Với phụ ọt lôi. Nẹ sọc khám máy cái tư sang cái bầu cái tư ọc xa lý cái chí ta cái ấy cái đà lắm. Né. Mên đưa mên. Né. Mên đấy bọn phổn. Hay Pì bình tư xìm riêng. Khám ai mà chân nguồn kì mình đang khám ảnh phong kì chì kì bảo hò. Né. Công. Sẽ mẹn tha. Khi nhóm hình dây đa first class đi. Bạn nhóm khơi. Khám ai nữa sao khám ai kì chì first class. Tại nhồi. Né. Dương kết mơ mơ. Hay sẽ mẹn tha. Khám ai đang nghe. Dương nơi mà rình chì ta coach. Cả ấy nâng. Chì ta chọc cho cái sang ngọm. Mong bì ấy mong bì vi ọt lùi. Sọc ngay nè, nè dây bởi rừng lôi à, công dây. Nói sọc hôm ai nè, cái rô lôi bàn. Nè. Hay lan này ấy à, lan bà nất nè, công về thay đây nè, sọc hôm ai nè. Thay bà nâng hơi nè, lan bà nất, nơi chừng yết plâu. Mơ sọc hôm rích. Đội tiền hồ đi lan khi hôm lan nhóm nè, sọc hôm ai về phải chỉ phải ăn đọc tới phùm buôn đọc mơn. Nè. Ok. Bên tay. Bà việc thay bà nâng nó sổ ẩm rích nhé. Ngọp.
Khyom ngop tới cát bay đong ọt miên lôi tênh phong. Miên lôi na tênh. Nơi sọc khám ai á. Lan sát tâm đọc phây mơ ơn kì tênh vô mà chi. Hay kì miên chi thông ở đá đi. Kì dụng lan đọc phây mơ ơn chi chôl phọc tiết á. Khyom miên lan miên chi chôl phọc tiết lúc ơi. Mong phía ấy mong phía đăng tham viên ọt miên lôi tinh. Nói sao khám ai kì dọc sơ đà mẹ sơ đê chi chôl phóc á. Tại đó rọt nạc rìm đô rì. Nhưng kết mơ mở. Ất tê về sầm bô sầm bài nè. Ao ta khom. Chẳng sẵn cung khám ai thở hiếp chóm đà mẹ giang ấy. Tì mùi cứ hiếp chóm sẵn đạp thân hộp. Tì bì cứ khom ta rọt tơ toàn rọt bàn. Nói bố mẹ nhóm, vì chẳng ngon là mạch bàn khi nhóm mình bố mồ hồ suy dọc mái. Mạch bàn khi nhóm sọc chất là ham nơi dọc ẩm rịnh, chẳng ngon là. Khi nhóm chọn tay mà đoan đáy nó đọc kịch dù dù tới bình, vì chả hơi. Khi nhóm tờ rô ai nà nà tiết kìa, vì cầu chanh ai, cầu hiển chọc ai. Hả? Hãy tè khi nhóm nâng, vì nạp đầy bốn nó miên là xét hột. Vì nó đầy bốn mẹ đọc khỏi ái xét hay nôm rốt nóng tè. Ở miền ăn ấu. Mẹ là chạy mùi. Nế. Nóng mình chăng á. Học chiến ấy bọn trô. Ta học chiến tư lây hủ chá. Sấy cái tư lây hủ chá. Nóng chăng. Nóng chăng hay để khom này dây nữa nè. Khom này dây nó khom ôi khom mai. Nóng sọc nóng miền mô tà nạp hiếp chung phô bà tích luôn. Nè, ai miên mô tà nạ phiếp chung bốc bà tế bọc luôn tờ. Hãy không prăng có sang luôn tờ. Hãy khi ông rích con rê chá nâng chong ai rê chá hổ lôi bàn ở chá hân chàng nâng. Còn tại tù rích nâng là rê chá ruột lôi bàn bay buôn đoan chá hân chàng nâng. Nói chứ nè thơ mất ai ta rê chá ruột lôi bàn tờ. Rê chá có bàn lùi nên vô tới thưa xây vá cắm co sang ấy sao cũng. Hả? Hả năng chẳng á? Mà chẳng khi ông bác xong chung bác năng. Lại xấu khi ông bác ọt miên hướng thì vô bài thế. Nè. Ồ, trong khảo thì mà mặt. À, bể thao phải thao tư vinh chết đấy. Nè. Bọn phụ nà chọn côi chăm nà viên phá hông côi chăm nà. Công thơ ca nghe. Côi chăm nà, bà bạc thông mực tư với nhạc. Lưu sâu ta khai bay đọc tư. Khai đọc bay nâng tử tư sọc mà. Nà. Chân tinh calendar, tinh bọc ở đây tinh bạc tư. Côi chăm nà, có mổ xí thơ ca ai. Nà. Chân hiệu bạc xong ô côn nè, xong ô côn cho bố lúc nè. Đại bàn châu lùm học sạp. Sẽ lên sao cho mỗi khi xong ai bác gọp đôi sốt phẹm của lực nhóm chánh tất thức ca. Bạn xong cho mệt lìa. Khai đọc bay, mình khai phẩm bay đi. À nâng phía đám lấy, xa mai khi nhóm kì hai đạch khai chàm. À bê thóc, hiếp chóm máu ai, khai đọc bay. Ok. Bạn. Nè nà thà ọt miên. Vì miên. Dương ọt bằng vì miên. Khai đọc bay. Màu đó lại. Prong chạm tờ. Và. Xong chùm hiếp lìa.